an rud is mó go spéise gomsa ann ná deisinaí a chur fáil de gcuoine óga tíomhach agus neamhsplach omláin ón múntar scoile agus an scoil féin. An rud atá when ná an méid deisine bhó gur féidirlinn chur ar fáil don éasóg na tíre seo go mbeidh deisine acu an gcuireann leirt lasmuid den córas éideas. Má tá muide mar eagraíocht in an rud is fearr a láthair dóibh trí bhean na Gaeilge aireoilinn dul i bhfeidhme daoine óga. An dá imach bhó atá agin nach raibh an scór bhliain ó shin ná Carnival Gaelscoileanna agus an turas bhó atá agin thar ihe ná turas go sléip na Hóige. An bhuapointe bhó atá agin ná an méid sin daoine agus déagóirí a hagann tríd dúir sin na himachtaí agine agus a téann abhaile le radharc iomlán difriúil ar an Gaeilge. An rud is speisialta faoi cumann a bhíonn ná an gréasán mór leathan atá gin fud fad na tíre agus tosíonn sin leis an éasóg na daltaíd féin na clubanna agus as sin spreagann sin ceannairí agus fáilethe na globanna an siad san as nuair a bhí siad san mar déagóirí agus churann siad san an fuinneamh sin a rás isteach san éasóg. Ceapam se gur éacht é go bhfuil 200 mic ollscoile a carú le clubanna ar fud fad na tíre gach seachtain. Téann muintear na bhíon aráig agus aironn si gafa le conar na Gaeilge agus tá muintear an conrann sin a gobar leis na mic trí leibhéil. Tá an sort rud leanúnach ann is rud nach mííoch fada.